da·alni gitalgipa video-na na·simang sakantiko mande ra·bae rimchaksoa. Da·alni video-de bang·bata manderang maina Chief Minister Relief Fund-niko MLA man·jaode tangka ong·na gita man·ja. Mitamrang sing·atenga, MLA man·jajokode Chief Minister Relief Fund-ni tangkako japkana gita man·jama? Mitamrang sing·atenga, opposition MLA ong·e maikai Dadenggre Little Flower-na gariko bree on·na gita man·aha? Ia na·simangni sing·atgiparangna anga aganchakaniko on·angna gita sienga. Na·simang chakchikgija video-ko skip ka·gija niangbo. Jedakode nambate, talbate ma·sina gita man·gen. Skanggipa na·simangni sing·ani Chief Minister Relief Fund-niko MLA man·jaode tangka ong·na gita man·jama? Ia sing·ani namen gamchata. Bang·bata manderangan ma·sijaenggen. Tangka chamatgipako jakkalna gita MLA ong·na gita nanga. MLA man·jaode tangkako ong·na gita man·ja. Chief Minister Relief Fund-oniko tangka oke jakkalna gita public leader ong·na gita nanga. Public leader ong·jaode jakkalna gita man·ja. Chanchichipe Sen S Toppo Mix da·o Gambegre-ni MLA ong·engane chanchibo. Aro Mrong Mix TV, re·anggipa chang MLA election-o sirikahani chanchibo. Mrong Mix TV skangonin Gambegre MLA ong·enga. Indiba ia chang bia sirikaha Gambegre constituency-o. Bia Gambegre skul donggipa manderangna skul bus-ko ra·na gita Chief Minister Relief Fund-niko tangka jakkalna sienga. Indiba maiko dakgen, ua MLA ong·janigimin Chief Minister Relief Fund-niko tangka jakkalna gita, skul bus-ko brena gita, jean da·o MLA ong·engachim, uni signature recommendation sign-ko nangenga. Sir Mrong Mix TV-ni adagipa Chief Minister ong·a. Aro nogipa MP ong·a ine chanchibo. Apsan daken da·alo, an·chingni Sir James TK Sangmani nogipaba MP ong·enga. Aro Sir James TK Sangmani jonggipa Chief Minister ong·enga. Aro uamangni jongsarigiparang dingtang dingtang gadango MDC-rang ong·enga. Saksa MLA-ba ong·paenga Mahendraganj constituency-o. Indide maina ua tangka jakkalna gita man·ja? Tangka jakkalna gita man·ja. James TK Sangma Chief Minister-ni jonggipa adagipaba ong·bo, Prime Minister-ni adagipaba ong·bo, Deputy Commissioner of District Magistrate-ni adagipaba ong·bo. Chief Minister Relief Fund-ni tangkako maming dakeba jakkalna gita man·ja. Maina? Number 1, public leader ong·chengna gita nanggen. Public leader ong·gijade maming saloba tangka paisako okna gita jakkalna gita man·ja. Tangka paisako oke jakkalna gita public leader ong·chengna gita nanggen. Beben Chief Minister Relief Fund-o tangka dongja ong·ja donga. Dingtang dingtang an·chingni nanga kamrangna jakkalna gita tangka paisarang donga. Uarangko jakkalna gita man·a. Indiba MLA ong·jaskalde uarang ua tangka paisarangko jakkalna gita man·ja. Public leader ong·na gita nanggen, MLA ong·na gita nanggen, MLA ong·jaskalde ua tangkarangko okna gita man·jawa. Gnigipa na·simangni sing·atani, Dadenggre Little Flower School-na Rupa Marak gari bolsako bri on·aha. Maikai ua bri on·na gita man·a opposition MLA ong·e? Ian na·simangni sing·atani ong·enga. Ong·ja. Dadenggre Little Flower School-na Rupa Marak MLA ong·genchimoba bia Dadenggre Little Flower School-na gariko bri on·ja. Maina uno bini recommendation-san dongaia. Maina bia opposition-sa, opposition ong·ani gimin, da·o rikenggipara NPP-sa, biara TMC-sa. Maikai ua Chief Minister Relief Fund-niko tangka jakkalna gita man·gen? Opposition ong·oba Chief Minister Relief Fund-ni tangkako jakkalna gita man·ja ne, ripengrang. Government ruling-o dongjaskalde man·ja. Rupa Marak ia kamko ka·na gita man·ja, indiba uni recommendation-san dongaia. Uni recommendation ka·tanchi ua gariko ra·na gita man·aha. Indiba gariko ra·na gita an·chingni Sir James PK Sangma adita tangka poisarangko jakkalaha. Uan an·chingni Dadenggreni gitcham MLA James PK Sangmani Meghalayani Chief Minister Conrad Sangmao mol·molani gimin ua gariko brina gita tangka poisarangko on·ataha. Rupa Marak MLA ong·genchimba, bisongnide government dongja Meghalaya state-o, uni gimin bisong tangka poisarangko skatang ra·bana gita man·ja, jakkalna gita man·ja, develop ka·na gitaba man·ja. Maina bisongde opposition-sa. Da·ode na·simang ma·siagenok ine anga ka·donga, aro bebera·a. Da·alni video-de iarangsan, nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye.